Emerigwe koenekia buna nkobwatana bare ne chikosi chi'amagoko echio chirabe chikobakonya naboigo koegendereria ase amagima abo. Okwana negetaseni kia Ndizi TV nomoregistrar korwa ase esukuru y'obobundi ya Nyamira National Polytechnic Davis Nyangeri nigo aerera obuya bwe chikosi echio ase aboria abasae gwesokia bene naboigo kwerikia erinde gotwara obomanyi oborabe bokobakonya ase amatuko abosio. Nyamira National Polytechnic eyio yakarokirwe ekerubo gi'etai yagendereire bono iga ntobwate chikosi mbalimbali ntobwate chidepartment bono ekorokwa ng'a ya Building and Civil Engineering ebwate chikosi echio, togatwara edepartment ya Electrical Engineering, ntobwate edepartment ya Mechanical Engineering, togatwara edepartment ya Business, togatwara edepartment ekorokwa ng'a ya Computing and Informatics. Chidepartment echi chionsi nchibwate chikosi mbalimbali ase abana baito baranyare koenroll egere banyore amasomo ayio arachi kobakonya gochi chingaki chia motwe. Komenta nayio, abanafunsi baito bagroire, ntobwate abanafunsi mbalimbali korwa chinse gose chinsemo mbalimbali mbare okorwa Bogere, Oluya mbare ororo, ntobwate Abamaasai, igo bono eye tokoyeroka National Polytechnic, naende abana baito bonsi pi nabo bakoba accommodated around the institution, naende eserekari ntobwate eserekari within the institution whereby safety yabo ere engiya. Amasomo a TVET institution na amasomo akobeka omwanafunsi onyore eskill yaye eyio erache komokonya on day to day life. Twarora ng'a ribaga abana nabo bakobereka tiga ba enroll ne institution ya TVET egere banyore eskill eyio mambia na mambia ende egocha kobakonya.